Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi ya kita, karena baru dapat kiriman paket lagi. Sebuah alat ya dari Tekiro juga, seperti biasa. Ini harganya 200.000 ya. Sebenarnya ada yang 180.000 sih, tapi saya beli di toko langganan saya. Jadi ya lebih baik yang kita percaya aja ya. Beda-beda tipis lah. Kita akan segera unboxing. Ini dengan mudah unboxing. Ya, kita lihat, inilah dia ya, penampakan pertama. Sebuah tang ya, automatic wire stripper, satu piece, atau tang untuk mengupas kabel ya. Kita buka dulu staples nih. Inilah dia penampakan pertama ya. Tang pengupas kabel merek Tekiro. Oke, siap. Tang ini ukuran sekitar 21 cm ya. Ini untuk ukuran kekencangan. Untuk ukuran panjang kabel yang akan dikupas. Kita buka aja biar lebih mudah. Setelah kita coba ya, kabel yang cukup kecil. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, cukup. Wah, ternyata cukup mudah ya. Kita coba dengan yang lumayan agak besar ya. Kabelnya ukuran iya, ternyata cukup gampang ya. Kita coba lagi yang lebih besar lagi. Ya, lihat dia mengupas kabelnya. Sehingga memudahkan pekerjaan kita ya. Ini sih lumayan penting ya, biar lebih cepat dan lebih rapi juga kayaknya. Sini juga ada untuk memotong kabel.
tajam, dan ini untuk pasang sekun kayaknya. Saya ngerti ya, mungkin untuk pasang sekun. Lihat posisinya, mungkin kita coba lain kali ya, karena saya hanya tanya ini untuk mengupas kabel. Ya, saya kira sampai di sini dulu ya untuk unboxing dan review tang pengupas kabel merek Tekiro. Ini diusahakan punya untuk di rumah, apalagi untuk membongkar kabel-kabel rumah, terutama untuk mobil ya. Saya pasti akan ganti klakson, dan itu pasti akan buat rangkaian relay yang akan membutuhkan kabel untuk alat untuk mengupas kabelnya ini. Semoga berguna untuk kita semua dan menambah wawasan kita dalam membongkar-bongkar kabel ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.